Wiesz co, żeś padł, że te twoje kolegi i ty też strasznie dbacie o to, żeby całki kufel przytargać do domu. Ja sam tak macą, wiesz, ja wam powiem, o co się rozchodzi. Bo śpadą, że czasami się mogą tymi kuflami prać, albo co. Ja mam dla ciebie gyszynk, tak robimy w muzeach, a każdy myśli, że jak my coś z muzeum kupimy, to my to dostawamy za darmo. Otóż nie. Ja mam sam do ciebie gyszynk i to jest gyszynk richtig, który mnie zachwycał. Jak było 300 roków browaru, to był rok 1929, to takich kufli jak ty wyprodukowali 100 000 i każdy dostał taki kufel, no się nie o kufel rozchodziło, no o ten złocisty trunek. Trzeba dbać o poprawność polityczną. U ciebie jest czarne złoto, ja? U nas jest złocisty trunek. I podziwiaj się, samie taką sztrajfa widzisz? Jest. To jest już replika, bo to już idzie u nas kupić. Po to, co jak się prali, to sam pękało. Także za to, żeś kurą przyciąg, bo sam ode mnie to je, nie od mojego muzeum, ode mnie. Ale gryfny. Gryfny, nie? No, obiecuję ci, że za każdym razem będę wznosił toast za twoje zdrowie. No. Tego oto kufla. Dobra, połóż te kufle na bok, a ja mam takie pytanie do ciebie. Ja już tam w tym Guido była pora razy, ja mam coś pokorza. Tam w dyrekcji muzeum wiszą takie portrety tych górników, bo one richtig tak wychodzą takie uszpotrane z tej roboty. Umaraszone. Umaraszone, ale ja się wam i ci do czegoś przyznam. Był taki czas, że dojeżdżała na szkolenie do Katowic i jechała autobusem bezmurski i tam zawsze wsiadały te górniki po robocie i te hopy, nie, co sam są, to one tak wyglądają, ale ją się dała pozór, że one wszystkie mają te oczy tak choby pomalowane. I wiesz, ja ci się przyznam, co ja wtedy myślałam. Ale to myślałaś pewnie to, co wszyscy, którzy przyjeżdżali na Śląsk z innych rejonów Polski. Że one se tak to specjalnie ustawiają i nawet do filmu, nie, jak tam te górniki, to takie mówią, kurde mole, już wtedy był gender, nie, weź mi to No to jest bardzo ciężko umyć z oczu. No. Bardzo ciężko umyć, bo jak się bierze i myje mydłem, no to mydło ma to do siebie, że zaczyna szczypać w oczy. I trudno wymyć. Ale też był na to sposób, bo można było zawsze skorzystać z kremu. I kremem jak najbardziej, tak, makijaż się ściąga, tak można było się wymyć. Ja miałem taki sposób, że myłem tą częścią dłoni. A czemu akurat tym? Bo ona najlepiej pasuje do oka. Aha. I wtedy rzeczywiście można było oczy wymyć. Ale to tak wygląda, no podziwiajcie się, to wygląda tak, choćby one mieli makijaż, nie? A to jak już my są przy tym, no, ja mam trochę znajomych górników i one zawsze gadają, że one to tak mają jako wolny czas w ogródek, a w ogródku króliki. Ty też masz ogródek i króliki? Nie, królików nie mam, ale ogródek jak najbardziej jest i jak mówi jeden z moich kolegów, jestem niewyżyty agralnie, dlatego tam za każdym razem kosiarka chodzi i drzewa są pielęgnowane. A skąd ten pęd do tych ogródków? To się chodzi, że ta zieleń, nareszcie zieleń jest, ja? Tak, no bo to jednak cieszy człowieka, że ta roślina się tam pod jego ręką zaczyna wzrastać. Raczej to jest tym pokierowane. A ja mam takie jeszcze jedno pytanie, bo wiesz co, w Hucie też są wypadki, ja tak nie mogę padać, że nie ma, ale bardzo często mnie boli, mnie Ślązoczka, jak ktoś kurą przyciągnie na Śląsk i patrzą, że te baby siedzą we oknach i one się dziwają na tych ludzi
po tym, co to było obgodywać. Po co one tak w tych oknach siedzą? One cały czas wypatrują, czy ten hop wraca z roboty. Czy on się wróci, nie? On się wróci. I czekają. Zresztą to też jest tak, że gdy wychodziłem do roboty, to bez względu na jaką szychtę szedłem, to moja ślubno wstawała i zabierała za mną zwierza. Jeszcze mi dawała kusika. I tak było od momentu, kiedy my się pobrali, aż do momentu, kiedy na penzyję poszłem. A to mam na koniec takie pytanie, tu was zaskocza. Bo w jednym z filmów Kuca jest taka scena, że chłop przychodzi ze roboty i baba mu myje nogi. Ja ci powiem, moja mama chodziła też do roboty, robiła tam we biurze za maszynistka, a tata robił w hucie, nie w myszce, no w hucie. Ale jak on przychodził z roboty, to był ten obyczaj, że mama mu nogi myła. I po tym tacie się głupie zrobiło, bo ją się zapytała, nie? Pakę mu ty mu myjesz nogi. I tata powiedział, to ja ci potem też te nogi będę myć. Czy u ciebie ten obyczaj jest? Nie, takiego obyczaju nie było. No widzisz, Wystarczyło, że był kusik patrz na coś wyjście. stracił. na wyjście. Przypominam wam, że cały czas godowy z Irkiem Kocuniem, który robi we Muzeum Guido, w Muzeum Kopalnianym, Nie, Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Ja, bo ja się też zawsze myla przy moim, to zaproszony was pięknie.